Fizik bilimi, arkeolojinin verimliliğini artırarak tarihsel bilgi ve anlayış katmaktadır. Bu işbirliği, antik toplumların yaşamlarına dair daha derin ve güvenilir veriler elde edilmesine olanak tanır. Fizik ve arkeoloji arasındaki bu etkileşim, bilimsel yöntemlerin arkeolojik araştırmalara entegrasyonunu sağlayarak geçmişin daha iyi anlaşılmasına yardımcı olmaktadır. Kazılarda bulunan eserlerin yaşının hesaplanmasında fizik ve arkeoloji bilimi ortak çalışmalar yapmaktadır. Fizikte başarı, yanı başınızda. Bilgi, sevgi gibidir. Paylaşıldıkça çoğalır.